Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа алахәуп Урыстәыла апарламент ассоциациа еиҿнакаауа онлайн-конференциа. Апрограмма инақәыршәаны ахеилакқәа реилатәара мҩаԥган. Аԥснытәи Шәачатәи аҳәынҭқарратә университетқәа атуризм ахырхарҭала астудентцәа рзыҟаҵара иалагоит. Ацитрустә шәыр ааӡара знапы алаку ражәақәа рыла сынтәа ҳреспубликаҿы иазԥхьагәаҭоуп 50 000 тонна аҽаҩра аингалара. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа алахәуп Урыстәыла апарламент ассоциациа еиҿнакаауа аконференциа. Апрограмма инақәыршәаны ахеилакқәа реилатәара мҩаԥган. Аконференциа мҩаԥысуеит онлайн аформатала. Иазгәаҭатәуп, 2005 шықәса цәыббра 30 инаркны Аԥсны Жәлар Реизара апарламент Урыстәыла апарламент ассоциациа ишалоу. Уажәы акомитетқәа ааба иалоу адепутатцәа аконференциа иалахәын. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аимадарақәа ишрыцҵатәу, уи акыр ишыцхыраагӡоу аусеицуразы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра русзуҩцәа ашколқәа рҿы имҩаԥыргеит амцакрақәа раан ахымҩаԥгара шаҭаху азы азыҟаҵарақәа. Уажәазы дара Аҟәатәи 10-тәи ашкол иаҭааит. 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рзеиҭарҳәеит амцакра зыхҟьар алшо, насгьы иарбан ԥҟаррақәоу изықәныҟәатәу. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ас еиԥш иҟаз апрактикатә зыҟаҵарақәа мҩаԥыргахьан егьырҭ ақалақьтә школқәа рҿгьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит атуризм аусхк аганахьала акадрқәа рзыҟаҵара иазкыз аиԥылара. Уи иалахәын ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа, Урыстәылатәи аилахәыра «Монтера Групп» адиректор хада Џьамбулаҭ Хатуов, ихаҭыԥуаҩ Вадим Трушки, акурорт «Красная Поляна» аиҳабы Иана Перепечаева, аилахәыра «Москва Резорт» апроект анапхгаҩы Денис Котов. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иҳәеит, ҳара ҳтәылаҟны хадаратәла аекономика зырҿио ақыҭанхамҩеи атуризми шракәу. Уажәы Пицундазы ааигәара аргылара иалагараны иҟоуп аеҵәақәа хәба змоу асасааирҭа ду. Уи ахархәарахь ианрырҭалак анаҩс аусуразы ирыдыркылоит 1500-ҩык инарыцны. Дара рыбжеиҳараҩык атуризм аусхк аганахьала иҷыдоу аҵарадырра рымазароуп. Иахьатәи аамҭазы ауниверситет аҟны атуризми асервиси рганахьала астудентцәа аҵара рҵоит. Ари азанааҭ рыманы иоурыжьхьоугьы ыҟоуп, аха урҭ рхыԥхьаӡара маҷуп уҳәар алшоит. Џьамбулаҭ Хатуов иҳәеит, астудентцәеи дареи реиԥылара хықәкыс ишамоу акадрқәа рызҵаара аӡбара. От совета директоров нашей компании «Монтера Групп» я хочу ещё раз вас поприветствовать. И у нас сегодня встреча будет посвящена будущей нашей совместной работе. Надеюсь, каждый из вас сейчас, после нашей встречи, посоветуется с родителями, сложит для себя понимание и уже с завтрашнего дня включится в эту работу. Пицундазы ааигәара иргылахо асасааирҭа иара 1000-ҩык рҭыԥ аиуеит, ахархәарахь ианрырҭалак, уаҟа инхо ркрыфаразы иаҭаххоит тоннала ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи егьырҭ афатәқәеи. Убасгьы аҳаиртә баӷәаза аусура иалагар, аусурҭа ҭыԥқәа роуеит атакси рныҟәцаҩцәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи. Апроект авторцәа изларҳәо ала, даҽа ԥшьышықәса, хәышықәса рҟнытә асасааирҭа ргылан иалгоит. Убри азоуп уажәнатә асасааирҭа аусзуҩцәа разыҟаҵара азҵаара зықәдыргылаз. Дара ирҭахуп урҭ аҟазацәа Аԥсны инхозарц. Убри азы уажәнатә ааԥхьара рырҭоит Шәачатәи асасааирҭақәа рышҟа аусура инеирц, аԥышәа роурц, анаҩс Аԥсныҟа ихынҳәырц. Акурорт «Красная Поляна» анапхгаҩы Иана Перепечаева илҳәеит ауниверситет аҟны аҵара зҵо астудентцәа уахь ааԥхьара шрылҭо. Џьамбулаҭ Хатуов иазгәеиҭеит, рцара-раара, рымҩақьыра дара рхахьы ишырго. Ашәахьаҽны Урыстәылатәи аилахәыра «Монтера Групп» ахаҭарнакцәа убасгьы иаҭааит Аҟәатәи аколлеџь. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ҳреспублика зегьы аҿы еиныргалараны иҟоуп 50 000 тонна инарзынаԥшуа амандарина. Ари иаанаго аарыхра беиоуп ауп. Уажәазы араионқәа зегьы рҿы еилашуеит ацитрустә хкы аҭааразы аусурақәа. Ашықәс ҿыц ааиаанӡа аарыхра ҭагалатәуп, анаҩс Урыстәылаҟа идәықәырҵоит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу анаплакы «Софиа»ҿы иахьазы ирҭаахьеит 20 тонна инарзынаԥшуа амандарина. Зынӡа 600 тонна иақәгәыӷуеит. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Агрофирма Софиаҿы амандарина аҭааразы аус еилашуеит. Арахь иааиуеит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи амандарина ҿызхуа ауааԥсыра. Дара изларҳәо ала, мышкы иалагӡаны 30-30 иашьчик амандарина ҿырхуеит. Иааидкылан уахәаԥшуазар, аспециалистцәа иазгәарҭоит сынтәатәи аҽаҩра даара ишбеиоу. Асовхоз Софиа адгьыл ҵакыра наӡоит 90 гектар. Асезон азы амандарина аҿыхра рнапы алакуп 60-ҩык инарзынаԥшуа аусзуҩцәа. Дара мышкы шаҟа амандарина ҿырхыз аҟара аулафахәгьы роуеит. Сынтәа араҟа раԥхьаӡа акәны аус руеит Гал араион аҟынтәи иааз амандарина ҿыхыҩцәа. Дара ражәақәа рыла, рус ргәы ацԥыҳәаны инарыгӡоит, избанзар рџьабаа ахәԥса ианаамҭоу ишахәҭоу ирзыршәоит. Сезонная работа, каждый год мандарины собираем бригадой. Кто с Гали, кто, не знаю, с Чебурхинджи. Вот, наша бригада, собираем. За день вот такой сейчас, как сегодня собираем, там, от 25 там. И как погода позволяет тоже, если не мешает погода и настроение хорошее, с позитивом. Дружелюбный коллектив, с песнями и плясками. Это в третий день я здесь работаю. Мы приехали из Гали. Есть хороший мандарин, если хороший, ну, можно много собрать. Если не хороший, ну, и так, где-то. Например, в день сколько ящиков? Ну, где-то 44, 40, ну, 35 так можно собрать. Абарҭ ижәбо аиашьыкқәа аҵыхәтәан аилыхарҭа аҭыԥ ахь инаргоит. Уаҟа дара ассақәеи аҟәазқәеи ааилыхны, егьырҭ аџьармыкьахь инеиртә иаздырхиоит. Мышкы иалагӡан араҟа еилырхуеит 20 тонна инарзынаԥшуа амандарина, аусзуҩцәа зегь рыла еиқәшәоуп, ҩ-сменакны аус руеит. Ҵыԥх даара имаҷны аҽаҩра ҭаҳгалеит, сынтәа ибзианы, ибзиоуп ҳәа абас азышьаны иҳамоуп. 500-600 тонна рҟынӡа абас иҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ара ҳахьгылоу аҭыԥ ари, амандарина уа аҭыԥ анинҿаҳхлак, абра иааҳгоит. Нас абрантәи ишыжәбо еиԥш ара сортировочный цех ауп, абра еилаҳхуеит, абра еилҳаргоит. Иаазхәогьы ҳрацәажәан ҳауп, ҳарзыԥшуп. Ну, иахьаҵәҟьоуп ҳаналагаз абра аилыхра. Ҩаша ахашаруак шьҭа аҭира ҳалагоит. Аусуцәа аҭыԥ аҟынтәи ара Гәылрыԥшь араион, Очамчыра араион, Ҷлоу, нас Галантәи иаҳзаауеит, абас мышкы 10 тоннак, 15 тонна рҟынӡа иҿаҳхуеит. Ахаҭара абзиара сынтәа ус даара ицқьоуп, ибзиоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы амандарина аилыхарҭаҿы аус шыруа Украинантәи иааны иҟоу аусзуҩцәа. Ирҳәоит акыр шықәсқәа инеиԥынкылан амандарина асезон аан Аԥсныҟа ишаауа. Иахьазы араҟа аус зуа цәаҳәак ауп, аха мҽхакы ҭбаала амандарина анеиныргалалак, аусура иалагоит егьи ацәаҳәагьы. Иааидкыланы 40-ҩык аус рулоит аилыхарҭатә ҭыԥ аҿы. В данный момент мы сейчас сортируем мандарины. В середину на ленту мы выбрасываем рваный, большой, больной, рыжий, градом убитый. Хороший мандарин идет сюда. Хороший урожай. Ну, мы только начали сегодня, первый день, но урожай очень хороший. Мы резали мандарины, выходили на плантацию. Мандарин очень хороший, много мандарин. Ашықәс ҿыц ааиаанӡа ацитрус хк аџьармыкьаҿы ицәырҵырц азы аус еилашуеит. Анхацәа рзы ихадоу раалыҵ ирзаанажьуа ахашәалоуп. Уи ахьынӡарықәманшәалахо аамҭа иаҳнарбап. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҿы зхы иақәиҭу ақәԥаразы Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Тарас Барцыц игәалашәара иазкны имҩаԥган зхы иақәиҭу ақәԥаразы иаарту атурнир. Уи мҩаԥысуан ҩымш. Атурнир амҩаԥысшьа Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аиндаҭлара иалахәын аҭыԥантәи аспортсменцәа реиԥш Шәача, Ростов-на-Дону, Адыгатәыла, Ҟабарда-Балкариа уҳәа рҟынтәигь. Атурнир еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы анапхгара абзоурала. Атурнир иалахәын 8 шықәса зхыҵуа инадыркны 15 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Дара еиндаҭлон еиуеиԥшым акапантә категориақәа 11 рҿы. Зықәра маҷыз ақәԥаҩцәа рзы аԥҟарақәа еиҳа иԥсыҽын, аиҳабацәа зхы иақәиҭу ақәԥара иазыԥҵәоу иџьбароу аԥҟарақәа ирықәныҟәон. Сара 5 шықәса ҵуеит зхы иақәиҭу ақәԥара ашҟа сныҟәоижьҭеи. Сгәабзиара иацнаҵоит, аҭыԥқәа згахьеит, Москва сцахьеит, Ставропольҟа сцахьеит, аҭыԥқәа ҩ-ҭыԥк актәи сымоуп. Атурнир аӡбаҩ хадас дыҟан зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны еизго ақәыԥшцәа ркоманда азыҟаҵаҩ еиҳабы Игорь Бераиа. Атурнир аиҿкааҩцәеи уи иалахәыз аспортсменцәеи Тарас Барцыц иҭаацәа рыхьӡала ҭабуп ҳәа реиҳәеит Тарас иашьа Ҭенгиз Барцыц. Уи иҭабуп зегьы, абри апобеда зегьы иргәанцәа иҟаиҵааит, са сзы гәырӷьара дууп, даара абас избасҳәари, гәышьҭыҵра, абри ҳаршҭра абас иамамкәа анцәа иҟаиҵааит зегьы рҿы. Иахьа дыԥсит ҳәа дкармыжьӡеит, абас зегьы иахьа ивагыланы итренерцәа, даже иҩызцәа, Џьон Партанаӡе инымаркны абра Бениа, Џьарназ, аҷкәынцәа бзиақәа, абарҭ иара иҩызцәа ицқәԥақәоз, абарҭ иахьа абас иахдыртәыз, иҟарҵаз, раԥхьаҟа даргьы рыхәыҷқәа дара изҿу ибзианы раԥхьаҟа ирԥыло анцәа иҟаиҵааит. Атурнир азеиԥш лҵшәақәа рыла еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Сандро Ажьиба, Максим Адлеиба, Леон Арсҭаа, Абазг Фетоглы, Никита Лежиа. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ас еиԥш еиҿкааз атурнирқәа шьҭарнахыс иштрадициахо. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ахәылбыҽха аҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 11-16, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.